Thoiba. Asukui matam se. Wayama phawba. Nang nai bi chisi kai gi. Nang ipam dagi laptop lagi khalabra. Ben. Ai ke hadu no khondre. Nang nu pa na tro. Atu pang chi ba kai gi. Matik chada baina. Na famda kari mu hairone. Yarasi. Imana siliba. Haina singnari ba lohum base. Yamna pai. Taning de. Ai lohum ba su ngamoi. Hosing bang ai bu budu na chat. Se. Ai bu budu na chat. Ben. Ima ki mayok te lepa ai pamde. Ai na famde yet pa pamdre. Oh. Da Thoiba na ai bu nungsiri ba sidi. Madu haina bagida magdara. Ben. Adu buda Thoiba. Bisak pikningai dagi. Nang ay humin kami naragmani. Hausik so. Ay tamay sina. Da Thoiba ba nung sisaba. Kaman saba. Da Thoiba. Ay da Thoiba natana. Kanaga sulay minabagam loy. Ay kanaga sulay minabagam loy. Ay shunang nungsi. Adu ba hojikte. Lamlan ba amagi oikrat kanbada. Ay tamoy sina. Yamna waye. Da Thoiba. Asigi nang ay bubuto na jalo. Ay si yumdo dagi torak labane. Ay bulaw sin biyo da Thoiba. Ay bubuto na jat biyo. Ben. Nang kalibo wakal si kayo. Ha? Se. Adun na tawag ano? Da Thoiba. Nang bu ay nungsi. Bunsigit hadok na rehagi batay ne. Se. Ay kudang si Paido na. Nang napuning mawapam na ay bupuro. Ay sana yara ba ni Da Thoiba? Ay bupubiro. Ay bupudo na jat biyo. Ben. Jango. Mina uraga fazade. Se. Jango ba. Lana kanekini. Da Thoiba na haribase. Sakang da ba. Lamlan ba da ay nalay kipadoro. Da Thoiba na pahamlabase. Pare. Hausik di. Da Thoiba ki mangda. Ay siga ni. Ben. Kay nung natuli siya mo. Se. Hogalo se. Hey nang uno siya. Kasi uri basaktam se. Amukana kasi kimatong dagidi. Da Thoiba ki mangda. Ay na uhalay roye Da Thoiba. Ben. Nang Da Thoiba. Laale. Se. Da Thoiba laale ba. Nang na haiba do. Ay yarage. Ben. Se. Hogalo ba Ben.